Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los qhia txog peb mus xaab YouTube na, peb mus xaab dua ib tug YouTube channel rau peb tau tso video yom, tau nyiaj. Yog hais tias nej, YouTube no kuj tau nyiaj thiab na, yog hais tias nej tso video muaj coob leej ntau tus lawv tib tam nej thiab saib nej cov video, nej cov view ntawd ncia siab ces nej kuj tau nyiaj zoo thiab na. Yog li ntawd YouTube no kuj zoo ua thiab yom, yog tias nej leej twg nyiam na. Thiab YouTube no nws kuj ua yooj yooj yim xwb na, nws tsis ua nyuaj na. Peb txhua leej txhua tus yeej xa maj taab tau tag nrho na. Tsis hais tias nej tsis muaj computer nej taab tsis tau na, nej siv xov tooj los nej taab tau na. Ua ntej nej yuav taab ib tug YouTube channel tso video tau nyiaj no mas nej yuav tsum muaj Gmail yom. Ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum muaj Gmail, thiab nej tus Gmail account ntawd mas, nej tus account Gmail ntawd mas nej yuav tsum nco qab tus account Gmail ntawd thiab nej tus password Gmail na, los yog hais tias yog tus laj hab phaj na yom. Ces yog tias nej yuav mus xaab Gmail no nws kuj xaab yooj yim xwb. Kuv twb tau qhia rau nyob ntawm kuv channel YouTube no lawm yom. Yog tias nej leej twg tsis tau paub los mus saib tau na, tab sis nws taab yooj yim xwb yom. Ces thaum kuv mus no mas yog yus taab tau yus tus email lawm na, yus mus nkag xwb os. Ces ua ntej yus yuav pais xaab YouTube na yom, ces peb mus tom YouTube lawm xwb yom. Peb mus tom YouTube. Ok, internet muaj ntsis qeeb na, tos ua siab ntev yom. Yog tias nej siv xov tooj ua no mas nej yuav tau siv program los pab na, yuav tau siv ob peb lub program los pab nej thiaj mus qhib tau qhov es yus tso video tau nyiaj na. Yog hais tias nej tsis siv program los pab no ces nej tso video los nej mus pawj tsis daib qhov ntawd na yom, tsis muaj qhov mus pawj na. Ces tom qab no yog tias muaj sij hawm ces kuv mam li los qhia hais tias yog tias yus siv xov tooj ne yus yuav ua li cas yom, siv xov tooj yeej tau ib yam siv computer thiab na. Ok, los txog tom no zoo li no lawm ces peb mus nkag rau qhov lawv hais tias, sau hais tias qhov xu lab bob no na yom, kuv muab ib nyuag rub los seb puas rub laib na. Qhov no na yom, nej mus qhov no na, nej mus teb rau qhov no. Ces nws yuav tawm los li no yom, nws yuav tawm los li no ces qhov no ces tshaj tau tias nej yuav siv nej tus npas xis los yog nej tus account Gmail twg na yom, mus taab tus YouTube no na yom. Ces kuv yuav siv tus no los tau yom. Ho yog tias nej tsis siv, nej cov account Gmail no mas yog cov kuv twb tau taab nyob rau ntawm kuv lub computer na ces nws thiaj nyob li no na. Ces kuv yog tias kuv tsis siv cov no ces kuv mus nkag no los yeej tau yom, tab sis mas kuv siv tus no na, tab sis kuv nkag no ib pliag kuv mam sau khwm xwb na. Ok, ces kuv siv tus hais tias li no yom, kuv siv tus no na yom. Ces tag qhov no ces nej mus qhov toj pais no xwb na, nej mus qhov no na, nej mus qhov toj pais no. Ok, los txog qhov no no ces lawv kom nej sau nej tus laj hab phaj los yog tus password tus ntawm tus account Gmail no na. Ces nej tus laj hab phaj no nej yuav tsum nco qab os, mas thaum twg nej mus nkag nej tus Gmail no nej thiaj nkag tau na. Ok, ces kuv rau yom. Li no yom, ces tag ntawd ces peb mus qhov toj pais no xwb na. Ces nws yuav tawm los li no yom, las caj uas nej nkag tag nej tus account Gmail no ces nws yuav tawm los li no na. Nws tawm los li no no ces peb rov qab mus teb rau qhov puag ta peb mus nkag thawj thawj lwm xwb na yom, peb mus teb rau tim no na. Peb mus teb rau tim no ces peb mus nkag rau qhov lawv sau hais tias xooj khoom qhuaib no na yom, xooj khoom qhuaib no ces kuv nyuag muab rub los seb puas pom, rub tsis tau yom, ces peb mus nkag lawm xwb. Ces qhov no ces lawv hais tias xaiv YouTube pem no ces qhov no yog nej lub npe YouTube na, nej lub npe YouTube no yog nej seb nej nyiam li cas na, nej nyiam li cas ces nej rau li ntawd lawm yom. Ces qhov npe YouTube no ces nej xav maj pauv tau ib yam tom Facebook thiab na. Ces qhov no ces kuv tsis pauv lawm yom, kuv tsis pauv lawm ces kuv pais qhov es xaab xooj no lawm. Pais qhov no. Ok, tos ib pliag yom, internet nws muaj ntsis qeeb. Ok, tau na, los txog qhov no no ces nej mus qhov es pab tees xoj no na, nej mus qhov no na. Los txog tom no ces nej leej twg yog tias tseem tsis tau muaj duab txo rau nej tus YouTube channel no yom, ces nej mus add luam duab los tau na, nej mus pauv tej duab no tau yom. Ok, ces tag no ces yuav kom peb mus tso video rau peb tus YouTube tau nyiaj no ces peb mus tib taab tom lub khwb mais uas ua lub ntsheb ntawm no na yom, mus tib taab qhov no na, mus tib qhov no. Ces peb swb mus rau kab lawv sau hais tias kas taab qhab qhab txum no na yom, peb mus tib rau kab no na. Ib nyuag rub saib puas laib yom. Ntawm no na yom, ok, ntawm no. Ces peb mus tib rau qhov no. Ok, tag no ces qhov no ces lawv kom yus sau xwb na. Ces qhov no ces lub teb chaws no na yom, lub teb chaws no ces nej tsis txhob txau teb chaws Nplog na, vim hais tias teb chaws Nplog lawv tsis a nub nyaj rau peb xaab dai laib yom, lawv tsis a nub nyaj rau peb xaab lais daij saum internet na, lab npab internet no vim hais tias Nplog no nws tsis tau them nyiaj rau qhab internet, lawv tsis tau them qhab thaj npias internet loj no na yom, ces lawv tsis tau a nub nyaj rau Nplog na. Ces muab qhov no pauv teb chaws Nyab Laj los tau, los yog nej muab pauv teb chaws Thaib tau na. Ces kuv muab pauv no teb chaws Nyab Laj xwb yom, ces nej swb mus rau kab hauv no ces nej sau qhov ban thwb no xwb yom, ban thwb no. Ok, ces nws tawm los li no yom, nws tawm dua li no ces nej mus tib rau kab lawv sau li no yom, lawv sau hais tias xab tha nab lab khu ntxum npab ntawm no na. Ib nyuag rub, kuv ib nyuag rub los saib puas laib na. Ntawm no na yom, kab no, ces nej mus tib kab no. Ok, no ces tau na, tau los txog qhov no no ces nej mus tib qhov no yom, nej mus tib qhov no na, qhov lawv hais tias kuaj txoj no na, kuaj txoj no. Ces qhov no ces ua kom yus tus YouTube nws zoo nkauj thiab yus xam maj upload laib cov video nws ntev ntev na yom, nws ntev ntev thiab koj xam maj live xuab tau nyob saum YouTube tau na. Ok, ces koj mus nkag qhov no. Los txog qhov no ces nej pauv qhov no ua teb chaws Nplog tau na. Qhov no no ces nej xam maj pauv ua teb chaws Nplog tau lawm na. Ces qhov no kuv kuj yuav muab pauv teb chaws Nplog thiab yom. Laus, Laus. Siab ntev yom. No na yom, pauv teb chaws Nplog. Ok, ces lawv kom xa qhov khuam rau nej no na, ces nej tib qhov es lawv sau hais tias xoom qhov khuam ywm ntxas ham qhoaij no na yom. Kuv mam li rub los saib puas laib no. Ntawm no na, nej pais tib kab no. Ces hauv qab no no ces lawv kom rau nej tus npawb xov tooj xwb na. Lawv kom rau nej tus npawb xov tooj xwb ces kuv tus npawb xov tooj yog li no yom. Kuv rau yog sau lab lawm yom, sau nyob teb chaws Nplog ces peb yuav tsum sau +8452091826776, ok li no na. No yog kuv tus npawb xov tooj yom, 91826776 li no yom. Ces sau qhov no, sau qhov no tag ces nej mus kab lawv sau hais tias xoom no na yom, xoom. No ces lawv xa qhov khuam tuaj rau nej na. Ntawm no ces lawv xa qhov khuam tuaj rau nej tus npawb xov tooj na, yog muaj rau tus lej na. Ok, ces kuv yuav rau tus laj haj rau na, tus laj haj yog 730950, 730950. Ok, ces toj pais qhov no xwb yom, qhov xoom no xwb. Pais tib qhov xwb toj no na, xwb toj no. Ok, ces tau na, tau los li no lawm, lawv sau hais tias ywm ntxas lawm no na yom. Ces txuas ntxiv no mus no ces yuav kom nej tus YouTube nej tso video tau nyiaj ces nej mus qhov no na. Nej mus qhov es lawv sau tias xab lais daim no na yom, nej mus pawj xaib ngas tus no na, nej mus pawj xaib ngas tus no ces nej mus teb qhov no na. Teb qhov lawv sau tias pawj xaib ngas no na yom. Ces nej mus tag no ces nej pais lawm toob no lawm yom, nej pais lawm toob no, nej leej twg nquag no yuav tsum tau nyeem tej no na. Tej no yog hais txog kuv lab npiaj ntawm YouTube yom, YouTube no lawv tsis pub uas koj mus nyiag luag lwm tus li video coj los tso na. Yog tias koj mus nyiag luag lwm tus li video coj los tso ces lawv paub zoo tshaj plaws na, koj tus YouTube nws tsis xaab daim laij tau na. Ces nej txhob uas mus nyiag luag lwm tus video li coj los tso na, yuav tsum yog nej yog tus txwv uas nej xaab video ntawd yom. Ok, ces los txog no peb mus qhov xwb toj no mas lwm toj no yom. Los txog no ces nej muab cov no tib kom tag na, tib kom tag. Ces nej mus qhov no xwb yom, nej mus qhov lawv sau hais tias qhov nyob hab no xwb yom. Siab ntev yom, internet nws qeeb zog. Ok, tawm los li no na. No na. Ces khab toos thib ib ces peb ua tau na, ces peb mus khab toos thib ob yom. Mus khab toos thib ob no. Ces tag no ces nej mus qhov toj pais no xwb na, qhov no. Qhov lawv sau tias toj pais no na yom, toj pais. Khab toos no no ces lawv kom seb koj sau koj tus account uas koj yuav xa maj rau Google AdSense yog tus twg na, ces kuv yuav siv tus no na, ces kuv mus qhov no. Yog tias nej tseem tsis tau muaj no los nej mus kab hauv qab no los tau na, ces nej mus sau nej tus account Gmail thiab nej tus laj hab phaj rau ces nej mus tau thiab na. Ok, yuav tawm los li no yom, tawm los li no ces nej mus tib rau kab yes send me no qhov no na yom, nej tib rau kab no ces nej swb mus kab hauv qab no thiab yom, ces nej mus saib nej lub teb chaws na. No ces peb nyob teb chaws Nplog ces peb saib Laos xwb yom, Laos, Laos, ok, Laos no. Ces tag no ces peb mus tib qhov yes I have read no yom, tias peb nyeem tag lawm ces peb mus qhov loos no xwb na yom, create account no xwb na. Tag no ces peb mus qhov es lawv sau hais tias no na, no vim kuv nyob teb chaws Nyab Laj, tam sim no kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj ces lawv thiaj sau ntawv Nyab Laj li no na, vim tias kuv lub computer no kuv muab tab phas xas Nyab Laj tag lawm, tab sis nej nyob rau Nplog ces thaum no lawv yuav tawm los pes phas xas Thaib los yog hais tias nws yog phas xas Kiv na. Tab sis vib thi tab nej tab yam nkaus xwb na. Ok, los txog qhov no ces lawv kom koj sau yom, lawv kom koj sau koj li chaw nyob xwb na qhov no na. Koj sau koj li chaw nyob thiab tej no xwb na ces qhov saum no no ces nej mus sau, nej mus teb qhov phas xas Kiv no ces qhov no ces lawv, qhov hauv qab no ces lawv sau tias business no yom, tab sis nej txhob teb qhov no na, nej teb qhov saum toj na, nej teb kab saum toj. Ces los txog hauv no ces txog qhab tos ne, koj lub npe no na, qhov no yog koj lub npe na. Qhov no koj lub npe, lub npe no koj yuav tsum sau kom thwj tshaj plaws na. Lub sij hawm uas koj qhov, koj tus YouTube tau nyiaj na yom, es Google lawv xa nyiaj tuaj rau koj mas koj lub npe no yuav tsum yog koj li, mas koj thiaj tau na, koj thiaj tsais tau qhov khoom ntawd thiab no. Ho hauv qab no ces yog koj qhov chaw nyob na, koj qhov chaw nyob thib ib, koj qhov chaw nyob thib ob hauv no. Ces kuv qhov chaw nyob no ces kuv nyob teb chaws Nplog ces kuv rau teb chaws Nplog xwb yom. Tab sis mas nej siab ntev thiab yom, ntawm kuv lub computer no kuv tsis sau pes phas xas Nplog na, ces kuv yuav tau siv lub phim no na. Kuv nyob uas Mws Kuaj, tab sis mas kuv sau pees phas xas Askiv lawm yom, kuv sau pees phas xas Askiv lawm, ces qhov no ces ua Kuaj. Ok, Kuaj District no yom, Kuaj District. Ces nyob khuees Huas Phas na, khuees Huas Phas ces Huas Phas, Huas Phas li no xwb yom. Nej xav rau kom zoo tshaj no los yeej tau na, nej rau nej npawb tsev ne. Ces xub muab tias no yog tias kuv rau npawb tsev na ces kuv rau li no na. Kuv rau hais tias house. Qhov no ces nej rau ces nej sau, yog tias nej xav kom ceeb tshaj no thiab ces nej sau nej npawb tsev na, nej tus xab maj nus qhuas thiab no, nej sau nej tus xab maj nus qhuas thiab no. Qhov qab no ces nej xam maj rau nej ib tug npawb xov tooj rau los yeej tau na, vim tias thaum lawv tiv tauj nej saum no tsis tau ces lawv hu rau nej tus npawb xov tooj no thiaj tau yooj yim rau nej na. Ces tau pais ces qhov qab no no ces yog nej tus, tus no yog tus laj hab pais xab nis na, laj hab pais xab nis uas nyob, uas lawv xa tuaj rau lub laj hab pais xab nis thaum twg na yom, thaum koj tus YouTube no nws tau nyiaj lawv xa nyiaj tuaj rau koj, lawv xa rau lub hoob kas pais xab nis twg na yom, ces qhov peb mus hoob kas pais xab nis no no mas peb mus muab tus laj hab no mas peb mus sau li no na, peb mus sau hais tias laj hab pais xab nis no xwb yom. Peb sau laj hab pais xab nis, siab ntev yom. Laj hab pais xab nis, pais xab nis Laus no. Ok, li ntawd ces nej pais khub has lawm xwb yom. Ces mus tib rau kab no, tib rau kab no yom, tib rau kab no. Ok, los txog qhov no na ces cov laj hab pais xab nis na ces kuv saib nej nyob khueem dab tsi ces nej rau khueem dab tsi ntawd na. Ces muaj cov khueem nyob rau no tag nrho yom, saib nej nyob lub khueem dab tsi dab tsi ces nej rau no na. Ces kuv nyob khueem Huas Phas na, kuv nyob Huas Phas ces Mws Xias Khob, Xam Nuab, Vias Xais, Huas Mws, Mws Xam Taib, Mws Ej, Xuab Npaus no yom. Peb lub Mws Kuaj mas nyuam qhuav xaab maij xwb ces tsis muaj na, ces kuv yuav au Mws Xam Taib xwb na. Ces kuv copy, nej copy ntawm no mus kiag xwb, nej copy. Nej copy tus laj hab pais xab nis no xwb. Ok, ces coj mus rau rau qhov no xwb na, rau rau qhov no. No na yom, ces tag qhov no ces qhov qab no ces yog nej lub khueem xwb na, nej lub khueem thiab nej lub mws xwb, tab sis qhov tiag mas peb twb rau saum no tag na. Ces kuv copy saum no los xwb yom. Nej sau li cas los, nej yuav sau li cas kom uas lawv nrhiav nej yooj yim los tau na. Ho qhov no no ces lawv kom uas nej ntsiv ib tug npawb xov tooj thiab no yom, kom nej ntsiv ib tug npawb xov tooj thiab. Ces kuv ntsiv tus zoo li no yom. 856 309 60 909, ok. No yog kuv tus npawb xov tooj tus taab tuab na. Ces nej mus qhov lawv sau hais tias xa hauv no xwb na yom. Qhov no pes phas xas Nyab Laj tab sis mas lawv sau qhov no mais khoom tias xa no na, kiu no ces yog xa na. Ok. Pais xa mab rau lub Google AdSense no yom. Ok. Qhov no ces nej mus toj qhov kab tom ntej no na, lawv sau tias chuyển hướng no mas nej saib, nej txhob mus kab tom no, nej mus kab no xwb. Ok. Ces li no ces qhab tos no nej pais xa mab rau uas lub Google AdSense tau na. Ces qhab tos toj pais no ces nej mus qhov no xwb na. Nej mus xa mab, nej mus khab toos thib peb no xwb na, ces peb mus qhov no yom. Qhov no ces yooj yim lawm xwb yom, ces nej pais qhov บันทึก no xwb na. บันทึก. Ok, los txog no ces khab toos thib plaub no ces lawv tsis tau อนุญาต rau peb na. Thaum twg yog hais tias koj tus YouTube no koj tso video yom, muaj neeg tib tam koj raws li qhov lawv paub mais no na yom, lawv กำหนด cia no lawm no ces thaum ntawd ces qhov no lawv mam pub koj ua na. Ces tsim no mus ces koj xam maj tso video, koj mus upload video thiab tau txhua yam lawm na. Ces yog tias koj cov video ntawd nws muaj neeg tib tam coob thiab muaj neeg subscribe koj coob ces koj tus YouTube tau nyiaj na, nws xam maj siv tau nyiaj lawm. Ok, ces los txog qhov no ces tag li no xwb yom, ces txog thaum koj tus YouTube no lawv ยอมรับ tias koj tus YouTube no สร้างได้รายได้ ces thaum ntawd ces lawv mam kom koj sau qhov no na, lawv mam kom koj sau qhov no. Ces ok, vib thi qhib li lawv hais เปิดสร้างรายได้ saum YouTube ces yog tag li no xwb na. Los txog qhov no xwb ces nej xam maj ua tau os. Ces peb rov qab mus tom YouTube xwb yom. Ces mus saib kuv tus, kuv xooj dua xwb. Ok, ces qhov no kuv tseem tsis tau tso video ib daim li na, nyuam qhuav xab kiag no xwb yom. Ces los txog no ces tag na. Vib thi upload video tej ntawd ces nej mam li mus saib ntxiv xwb yom. Mus qhov no xwb na, yog tias nej xav upload video na yom, nej mus kab no na. Kab no, nej tiv mus qhov lub เครื่องหมายบวก no na yom, ces nej mus qhov no upload video no xwb os. Ces txog qhov no no ces nej tiv rau kab saum no xwb na, tiv kab saum no. No ne yom, cov xu mus tias koj xav tso daim video twg na yom, ces kuv mus nrhiav no. Kuv tso qhov video hais tias li cas. Qhov no ces vib thi tso clip video lawm xwb na yom, ces yog tias nej tso ces nej tso rau xwb na, xu mus tias kuv qhov no yom, qhia ua Gmail no xwb xav yom. Ces qhov saum no no ces yog sau nej lub npe uas daim video no seb nej yuav sau lub npe li cas no na. Ho qhov hauv qab no ces peb tias koj อธิบาย seb koj qhov clip video no ua txog dab tsi na yom, lawv hu hais tias พรรณนา no na yom, พรรณนา seb koj qhov clip video no ua txog li cas ua li cas xwb na yom. Ho hauv qab no no ces koj sau seb koj sau li cas na yom, es lawv thiaj nrhiav tau koj qhov clip video no saib xwb na. Ces qhov no los txog no ces nej lam caj nej sau tag tej no na yom, nej sau tag tej no no ces nej mus qhov tim no yom, เผยแพร่, เผยแพร่ no ces tos ib pliag li no ces tau na. Ces nej xam maj nkag mus saib tau li no yom. Li no na. Qhov clip video no yog kuv xaab ees xwb yom. Ok, los txog no ces nej ua tau nej tus Nej ua tau nej tus account YouTube lawm na. Ces nej xam maj mus tso video tau nyiaj lawm. Ok, ces yog tias leej twg nquag thiab leej twg ua tau zoo muaj neeg tib tam coob no ces yeej tau xwb na. Yooj yim thiab xwb ua YouTube no, yog tias nej leej twg nyiam no los kav tsij los peb sawv daws xyaum ua yom. Luag tej teb chaws no loj luag yeej ua YouTube tas li xwb yom, luag muaj YouTube ntau na. Ces nej saib los txog qhov no ua tsaug ntau qhov nej los saib los tib tam kuv no yom. Yog tias nej pom tau tias kuv qhia tau muaj khun khaj rau nej thiab no, nej pab like thiab subscribe rau kuv, pub rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau nej los tib tam kuv no. Yog hais tias muaj dab tsi nej tsis nkag siab no los nej xa maj comment rau hauv qab no yom, nug kuv, thiab kuv yuav tso kuv tus Facebook rau hauv qab no yom, es nej mam li los tiv tam kuv tom Facebook thiab los sau ntawv nug kuv tom Facebook tau na. Ok, sib ntsib dua, ua tsaug ntau nej lub sij hawm.